Marihita salhutna dihamuna amanami inanami hahanggi pinaribot na madohoti partanyangan sektor di Budarion na dibagas joroon songoni nang dibagas tabe na mengikuti melalui live streaming sian suara pargodungan asa tamulai ma pertanyang atta di Bornginon jumulu mahita martang yang nahohom martam yang mahita. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku ede nomor 565 ayat sada dohot 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon, amen. Marlas ni roha mahamu rap dohot Jerusalem, jara marolopolo mida ibana sudehamu, ale akan naholong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akan namarsak roha mida ibana nasailaon. Las dorohaku dia akan namadok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu padomuhon jolma dohot debata, hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut nabi nahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham, asa hupikiri hami toktong natinaonmu dohot hamamatem, asa huarsakon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor seaon nasitong, jala asa marroha haulongon hami, huhut madok mauliate tuho, asa olo hami menguhuton ho rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng nilelengna, amen. Hatani debata trupuk epistel di pertanyaan di Bornginon imana tersurat di Pestalmen 32 ayat 8 rodi 10 sada tajahama marsikat soren. Hupar rohai jala hupodai peho
taringot tudalan si dalananmu, huiring-irik peho dohot pamereng ni mataku. Unang tungsongon hoda hamu, manasongon halode nason marroha, dangolo dumonok tuho, da pinatuduk di kokang. Tung nalando perniahapan ni parjahat, alai manang ise na marhapusat tu Jehovah, haliak kononna tu si asini roha. Marlas ni roha mahamu mida Jehovah, jala marol orok mahamu ale aka partigo, jala marede masude hamu aka parsihohot marroha. Ima sahatna, martua ma akan ato mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 594 ayat sada dohot 2. Las marohatari, las marohatari, las marohatari, haroroani habobooni, para si rohano Jehovah debata, para si rohano Jehovah debata, para si rohano Jehovah debata, para si rohano. Martangiang mahita, tunglas dorohanami ale Tuhan, pinasadani asin ni rohapami, ditonga-tongani para sauran nami, di partangyangan di bornginon, naeng hutangihok kami hatam, setongos todim todi porbadiai, patorak koturohanami. Alai betaktung marlau dusa hami di bagasan sadarion. Parjolo hami mangido hasesani dusa. Asabadia hami dinalaho tumangihon hatam. Marhite Yesus martangiang hami tuho. Amin. Horasma dihamuna amanami inanami na posobulung dohot akayana konami sikola minggu di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna nagabe jamita di parsaorata di partangyangan di bornginon imasian Lukas bidu 15 dimulai maisanaya sada sahatu ayat pitu tapai hutihut ma di bagasan rohatta upama taringot tu biru-biru nalilu dungi di pasolhot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tu ibana lau tumangihon hatana jadi marmungut-mungut ma akka parise dohot si boto surat. Ia hata nasida di jakonodo akapardusa. Pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaon tu nasida. Ise hamu sahalak parbiru-biru 100 anggota depar sadasiani naso tu meninggalkan nasia pulusiai di ladang lau mangalului naso taridai paima jupaksa iadung dapot sa dia pehon matu abarana sian las nirohana jadi duk sahat ibana tu jabuna
di papungma ale-alena dohot hobbar hudulna di dokma tunasida marlas ni roha mahamurap doho tau ala juppang au biru-biruku naung magoi hudok matuhamu sumat tusido gumodang las ni roha di banua gicang midasi pardosa sahalak naolo pau bahor rohana asamida sian sia pulusia partigor naso pola bau bahon roha nasida. Molo di bahasa Indonesia di dok, para pemungut cukai dan orang-orang berdosa biasanya datang kepada Yesus untuk mendengarkan dia. Maka bersungut-sungutlah orang-orang Farisi, ahli Taurat. Katanya, ia menerima orang-orang berdosa dan makan bersama-sama dengan mereka. Lalu ia mengatakan perumpamaan ini kepada mereka. Siapakah di antara kamu yang mempunyai 100 ekor domba, jikalau ia kehilangan seekor di antaranya, tidak meninggalkan yang 99 ekor di padang gurun dan pergi mencari yang sesat itu sampai ia menemukannya? Dan kalau ia telah menemukannya, ia meletakkannya di atas bahunya dengan gembira, dan setibanya di rumah ia memanggil sahabat-sahabat dan tetangga-tetangganya serta berkata kepada mereka, bersukacitalah bersama-sama dengan aku, sebab dombaku yang hilang itu telah kutemukan. Aku berkata kepadamu, demikianlah juga akan ada sukacita di sorga karena satu orang berdosa yang bertobat lebih daripada sukacita karena 99 orang benar yang tidak memerlukan pertobatan. Demikianlah kebenaran firman Tuhan. Adongdo boy tabereng di Lukason manang di biddu 15 jupak kita tolu tudosan di bahen Tuhata Yesus. Taringo tu harajaon ni debata. Na parjolo di dok ibana taringo tu biru-biru namago. Jala ima nagabe turpuk jamitata di bagasan bornginon. Na paduahon taringo tuhupang nisada ina. Didok naking hupangi mago. Jala na patuluhon taringo tu anak namago. Totu sianiboy tabereng maragam do metode, maragam do cara ni debata. Manang cara ni Yesus Kristus laho pagomoson haporseaon ni colma asa gabero mangihuton Yesus. Jala turpukon naing papataron na do tuhita bahwa Yesus Kristus peduli masai holong situtudo rohana tuhita ganup jolma. Ala diukap do rohana majalo halak isepe ibana bohape latar belakangna sudedo diasii sudedo dihaholongi Yesus. Diturpukon dipakai Tuhan Yesus perumpamaan taringo tu biru-biru namago domba yang hilang. Kupikir dumenggado luluata ahado bocirna ahado sialana boasa ikon gabe marupama Tuhan Yesus.
di bagasat turpukon. Sada nama sai rikot si parroha honotta dang terlepas upamaon sian hadirion ni Tuhan Yesus. Dang terlepasi sian ulaon ni Tuhan Yesus. Allah para si roha si tutudo ibana. Jala terbukti do di dia mai naburju do tuhatai. Diajari do akka siseanna. Dipamalum do akka namar sahid. Jala dipalau diusir do roh-roh jahat. Jala kehadiran ni Yesus totudo mabuan pengaruh dohot halongangan di tonga-tonga ni torop colma. Dan holan di kalangan masyarakat na terendah, na so dapat perhitungan di topot Yesusi. Alai doho do di kalangan atas, ala tardok do di kalangan atas do si jalo beo, pemungut cukai, si jalo pajak. Jadi molo di zaman ni si Lukas Songon, kehadiran ni si Jalobeo memang tung ditulak do di hati hai. Alayang gunwai ngakama ngakaina ngate. Masailas doro hata, jala masai bangga do hita. Molo disukum maropani, hamu akama nami inanami di dok. Ay di dia anak munai karejo, di dia burung munai karejo. Di dia nuang akapahopui. Molo didok ropani diperbajakan. Bah, ayo bah, ay diperbajakan non. Sigo makeping nama ini. Alai di hati hai, memang luar biasa do. Kehadiran ni si Jalobeon, gabe dihorongkan doi. Tuhalak si pardosa. Hape na menjalankan tugas na donasida songon si Jalobeo. Jala mungkin punya target donasida lau mencapai. Asabuhi dijalankan tugas sisa dengan jala tercapai. Songo dia nang ditentuhan ni pamareta waktu. Halai di situasi na songo ni ma naso tarjalo halak parise naso tarjalo si boto suraton gabe justru ditimbulkanlah masalah, ditimbulkanlah kebencian, iri hati, pola didok sahatu na bersungut-sungut nasida puasa marsungut-sungut ala dirajumi nasida do naking didok dakkolan si pardosa alai ditudu do si Jalobeon songon penjajah di hati hai. Jala dakkolani dope daksai dope holani didok dope nasida pengkhianat jala dipapulik di tonga-tonga ni masyarakat si pardosa na paling rendah na didok doi di hati hai songon sampah masyarakat. Itu alasan puasa ikon gabe marupama Tuhan Yesus tu akan namangi huton ibana. Kalau memang nunga masai torop namangi huton ibana hape iya si boto surat ia halak pariseon nunga say mangintip ise do akaise manarotu Jesusi terus dung dipabereng-bereng nasida mengambil sikap manasida membuat sada putusan manasida bahwa Jesusi dang sarobang doh nasida jala memang dang sarobang
Tuha kajolma na munafik. Tohodo memang. Dan gabe sarobang Yesusi tuha kajolma na munafik. Berpura-pura seakan-akan yang saleh, yang taat. Hape nagok kemunafikan do diula nasida. Alai berhasil do nasida. Di pojok kodo Yesusi dungi diuhum diadili sahatu namate tersilang. Dungi di dok nasida matu Yesusi dijak konodo si pardosa nina ima tuduhan muse dijak konodo halak si pardosa jalarak mangad do nasida. Hape Yesusi diboto do isini rohani jolmai dangadong na holip sian si manolong na parbinoto do Yesusi jala pargogo na sohatu dosa do ibana nang roha nang pikiran ni halak parise diboto Yesusido naroa manang nadinggan sakap nasida nang songoni do hita diboto do naroa manang nadinggan manang naaha natapi kiri alanido unang gabe maroding-oding seakan-akan dilapis dengan perkataan namasai uli hape nunga godang disi kemunafikan dengan kepalsuan. Kui masa do nang dio basta ditiki sonarion. Seakan-akan dia ndak peduli, seakan-akan dia nang menyelamatkan. Dungi bola dong aka pembaharuan selalu ditantang, dihalang-halangi, adi dok dak ya masa nasongoni. Dihasomalanima. Angko dihasomalani do dang roh Tuhan Yesus tutonga-tongani portibon alai nama buan pembaharuan do. Dang roh Tuhan yang go dihasomalani do. Alai jok do hita tadok songoni hita manama botoi aha do niatta aha do sakapta unang setahatai parise dohot si boto suraton. Jangan-jangan lebih parah kita daripada parise dohot si boto patikon. Hamu damang dohot dainang buasa domba yang hilang dipakai Yesus. Allah memang di persini si Lukas sahalak gembala itu merupakan upahan. Moloni jahar ropaninan na beberapa ayat demi ayat torang do disi. Jadi godang do holan parmahan ibana. Tentu bolo parmahan ibana adong do tanggung jawab na paling besar. Bolo mago na pinarmahan na dituntut do ibana. Jala berusaha do ibana. Boha asa unang mago. Bolo mago pe na pinarmahan na dihokop do. Jala do naking dilului do. Sape jupaksa dung jupaksa la sama rohana di pataridaho malas ni rohana marhite na mangabing biru-birui marhite na dia pehon tua barana hirana so dihilala be bua lojana mangalului biru-biru na lilu bisa saja lo sadari 2 hari 3 hari dapok nai alai dung jupang na gokma las di rohani ibana duk sahat ibana tu bagasna di patupa ma syukuran di otang ma di udang ma akali alena do opar bagasna jala di leon ibana ma alasan marhite nama dok marlas ni roha doahu alani rap mahita marlas ni roha ala nunga jupang au biru-biruku nama koi las rohana alai adong do na so las rohana imana king si boto surat dohot
si boto patik na king justru mabahen hagaoron na sida. Jojo nai masa nasongoni nang tudirita. Saya makilala hita-hita no na jonok tutuhani. Saya holak kita ma napuna Tuhani. Saya holak kita mata rajumi nagabe pewaris dalam kerajaan sorga. Sotarajumi sudedo hita rap nanyasian di debata. Sudedo hita rap nanyasian di debata. Jadi sotung talpe hita ropani ala terlibat tidak dia kapelayan ala nonggodang akapabahenatta. Apalagi maniop peranan penting di tonga-tonga ni huriai gawe madebu hita tuaka kesombongan, tuaka gijang ni roha, apalagi moloso tercapai akka target manang akka na tapar sita-sita gabe bersungut-sungut hita. Songon halak Yahudi nama mikiri holan nasida do bangso ni debata dianggap nasida do na asing jala termasuk kita dianggap nasida do hita songon kapir halak kapir manang halak si pardosa hape rotu hattai tu sude bangso do kehadiran itu hattai di tonga-tonga ni portibion jala tu sude do hasahatan ni barita nauli dang gabe di pila-pila ala itu sudedo tibang di jalo tu hatai do akabangso na maragam home dohot manang naisepe naro tu ibana jalaido nanaing patikoson ni Yesusi ubay naro ibana tu portibion. Lo tabereng di Yohanes 3 ayat 10 onom. Ai songonodo holong ni roha ni debata di portibion pola do anak na nasasaya di lehon asa unang mago gandup na persea alai asa hangoluan na saliling ni lelengna. Rotu hatai manopot hita saluhutna. Sudedo hita ditopot. Jala odo las ni rohatta. Sudedo hita dijakon. Alani moladong pergumulata molo tarajumi mahita ropaninan. Masai dangol. Ingot makamanga kainang ditopot do hita. Molo dirajumi halak na asing behita begitu hina begitu rendah. Argahia do hita dituhatai. Ima natahalason. Jala odo nanaeng tabereng dilului tu hatta do hita. Jala unang tarajumi hita pe naliluhiad do hita. Hala bata pe naliluhiad do hita na julu. Dang masuk kira hita na julu. Alay dito po tu hatta do hita marite akaparbarita na uli gabelasma rohatta. Dihaul mahita, didapotom mahita. Gabi adong maparpunguan niya kana porsea di tonga-tonga ni huriay. Jadi nanaing dohonon na tuhita di bornginon asa tok-tok kita. Ngolo didok nalilu do hita, namago do hita na jolo alay di parmahani hita nuaing gabi bangsona jaladak kolani gabi pewaris hita. Parjabar dihanguluan sugut las marohatta akamang akainang songon minggu natargoar di mingguan minggu letare merlas ni roha amahamu merlas ni roha di bagasan Tuhani bersukacitalah di dalam Tuhan merlas ni roha matutuhita ala di hokkopita ala di asihita ala di sesa dosatta malua hita marhite holong ni roha ni tuhatai. Amen. Martangi yang mahita.
Muliate ale Tuhan, masalah rohanami, Allah ditopot hohami saluhutna. Sian pardosaon nami, sian pardangolan nami, jala gabe malua hami, gabe mararga hami, jala masai arga situ hami Tuhan, dihaul ho hami. Alanima saya pahisar ma panaili nami, ala luar biasa do holongmu di hami. Urupi mahami akan naung pinaluam mangulahon na dinggan. Urupi mahami asamar pabayana kami, paholang siak kami, rohana bersungut-sungut, alai selalu pakulingi hami marhite todim, akaahan hubay kami, nadinggan di tonga-tongani para sauran nami. Hujalo hami dolas ni roha, dia kapar binotoan, dia kapa pasupasum, dia kanang sahat tami, tuaka kemajuan. Alanima Tuhan, asa saya tok kami, sidok mau liate Tuho, jala asa saya tok kami, di tonga-tongan ni para sauran nami, mabailas rohani dongan nami, gabe halomuan ni rohani dongan nami, asa unang gabe partuktuka kami, alai gabe sibuan las ni roha mahami. Ali Tuhan debata, hubak kami manang isi akan dangol, manang isi akan terpojok, manang isi na susah, manang isi nasai marukil, alanyaka rengen yaka parsahiton, manang isi na tarpaima diaka asi ni roham, topot manasida, asa saya toktong nasida manaili Tuho, asa saya tok punya pengharapan bahwa dia akan marpakirimon, tongoson mumai dia kahaletana. Upasahat nami ma Tuhan ngolu nami. Upasahat nami ma akka pasu-pasum nang hujalo kami. Asang giat Tuhan di ngolu nami on gabe habauran ni pasu-pasum. Marite Yesus martangia kami Tuhan. Amin. Tapuji matuhatta, marede mahita, sian bukwede nomor 712 ayat sada dohot 2. Martangiang mahita. Puji-pujian dohot hasangapo madipasahat rohanami ali Tuhan debata, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ala toktong do diiringi kohani Tuhan,
Di pasu-pasu ho kami di bagasan pardalanan minggu nami, lungobi di bagasa sadarion, di luas ho kami Tuhan, mangula aka ulau nami. Karikoto naka perlu di bagasan mulu nami, di bagasa sadarion. Ope Tuhan, hupasahat kami masaluhut na tu bagasa tangamu, aka ulau nami. Homa Tuhan nama masu-masu, asa majadi pabain toktong kami marlas ni roha memuji pasangap warmu nang di bagasan budariona le Tuhan nunga hutangi hok kami hatami marsaringar di tonga-tonga nami mauliate maroha nami le Tuhan ala di patudu hokodo balga ni holong ni roham lomo roham le Tuhan mangalului biru-biru namagoi songon parmaham ni toddi na manganahon toddi nami akka na pinarmahan mon di patuduh ko Tuhan labas ni roham dohot panesaom mangalului biru-biru namagoi siadima Tuhan huida hami balganya sini roham si halas sonon nami marlas ni rohasi tutudu hami Tuhan ala toktong do dijakon ho halak naolo paubahon rohana jalaido tutu dipangido roham asa mula parjahat itu marikod dalanna asa dapot hanguluan dohot hasasaan ni dosa hami akan atinobusmu dohok mahami Tuhan marlasin roha manangihon hatam na badiai na toktong pasunggul ho tu rohanami songon sahala parmahan namarlas ni roha madugi odonganna dung dapot sa biru-birui ijo akka donganna marlas ni roha ale Tuhan alani sai pabaki masya tonga-tonga nami akana ulu manugihon akka donganna gabi akka partugi na manguluhok kami manugihon torop jolma Tuhan tungulu na dumenggan na manada asidot holong ni roham saya pabakit sa tonga-tonga nami akan ulu Tuhan gabi tiruan gabi teladan di tonga-tonga ni nguluna marhiti hata dohok papahenanna mangarahon torop jolma Tuhan manada asi dohok kolong ni roham Tuhan di bagasan budarion huingot hami ma sudah ruas di huriam manang di dia penasi dan waih maringanan ulai sian nemek-net sahat tu nama gudang saya pasu-pasu kami saluhut na Tuhan ramote kami di perdalanan ninggulu nami di akka ulaon nami di akka persaoran nami lehot Tuhan dame dohok lasni roha di tonga-tonga ni ganuk bagas asa marlasni roha kami merdame sonak kami Tuhan laho bangula ka ulaon nami saat di homa Tuhan nasa natoras na tua-tua di tonga-tonga ni keluarga ama ina latoktong mangarahon manarihon akan dari koti Tuhan dinggulu ni akayanakon doho isi di bagasna songon ama ina songon akan tua-tua mangalehon poda mangalehon tiruan na denggan lehot Tuhan rezeki silas ni rohana sida Tuhan diakka ulaon dohot akan nani halo jahod da sida pasu-pasu nang akayanakon di tonga-tonga ni keluarga asa gabi akai anak na marbisuk parholong jala na marpatas ni roha yakka parsikola homa Tuhan na mangalehon bisuk apatasoni bui na sida mangihuton akka parsiajaran na lehon hagugon do atawon tu akka yana kommu na dia akka studi na dia akka perkarijuan na akka perkuliahan na karena mangalului serokap nito dina saluhut na Tuhan ho mana patuduhoni ho bartolomoni roham leho dihami Tuhan saluhutna lasni roha lau mangula ka ulau nami manang dia pe akka ulau siganu pari profesi nami leho naka ale-ale akka dongan ho barbalok nabui majalo kehadiran nami songon halak Kristen songon si ihut toko lungobi madiluat namion Tuhan mauliate roha nami ala hilalahami do padonganon munang di perdalanan
Kubasion doho persauran ni huriam HKBP Pekanbaru. Ope Tuhan, pasu-pasu huriam HKBP Pekanbaru. Pasu-pasu sude aka ruas ni huria, pasu-pasu aka parhalado. Pasu-pasu uluan ni huria, aka pangulan aguk tiki, dohot paditaresot. Namang uluhon hami Tuhan. Asaboy toktong hami Tuhan marsada ni roha. Lao patupahon aka persauran doho aka pelayanan na duminggan. Pasu-pasu nang hajong-jongan ni huriamon. Asaboy Tuhan hami gabi pasu-pasu nang tuna humaliak kami. Atau ngali Tuhan sa di homa daging doho to dinami nang dibagasan bornginon. Say homa Tuhan na mga ramoti hami, mulapiak hami non di puruman nami, homa na madjagay hami, manungguli hami di ari marsugot. Sabuhi hami Tuhan marasin roha, madjakon asi doho dengan dibasam. Asima roham di hami ali Tuhan, say jalom hami martangiang, mangasahon goar ni Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin. Huhut pasahat peliata 70. Tapuji matuhata marede mahetian sian buku ede HKBP nomor 710 ayat sada dohot 2. Yesus do ale aleku so ada tudosni ale ale nasumoro hidia asolo anirohaku Tuhan habosaki si palua nama wasandut sakit mga buli au bisita oloki mangurupiaw di hagogotani Jesus doale aleku so ada tudosni ale ale Tuhan Yesus tomomosan sudinarosan napalua ausian pangago utanggali manuhut na jamana buluki upelehon molutut duruani Pajupang sahon Zogohorone Inakuma Amulian nai Jesus doale aleku Sawada tudosni Ale ale nasimurumi Tatangyakon mapeleata tujolo ni debata, ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroran ni saluhut sileolehon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat nami masian na nilehon mitu hami pelean nami, tuho. Sajalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu parasyak kami peleanon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion buhay marohanami marhite tetodim asalam utadahami godang ni silelon mi tu hami asalam girgir hami madok meliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rak martangiang mahita di tangiang aliamanami aliamanami na di banua gica sabinar badia magoarmu seroma harajaonmu sesat malomo ni roham di mana tongon songon na di banua gijang yang matuham sedari onongon siapa hari
sesama dosa nami songon panesana, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ayo dona punah harajaon, doa tagogoon, rodia sangapon saliling-liling. Amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus, holong ni rohani debata ama, doat parsaoran ni tod di porbadia, madongani hita saluhutna. Amin. Horas madihita saluhukna. Yesus doa